Сунтаарга Ил Дархан Айсен Николаев Кэппэндээйи нэһилиэгэр көрсүһүүтүн туус хостонор бассейнын көрүүттэн саҕалаата. Кэппэндээйитээҕи туус оҥорор компания 2003 сыллаахтан үлэлиир. Генеральнай директор Алексей Игнатьев Ил Дархан Айсен Николаевка үлэлиир сирдэрин, үлэ хаамыытын туһунан кэпсээтэ. Ол курдук, компания билигин техническэй кормовой аска туттуллар тууһу хамаҕатык оҥорор. Онтон салҕыы Кэппэндээйи техническэй хайысхалаах орто оскуолатыгар сырытта. Оскуола аҕыһын сэттэ үөрэнээччилээх билигин оҕолор биир этээстээх хаарбах туруктаах 1962 сыллаах тутуулаах мас дьиэҕэ үөрэнэллэр. Үһүс кылаас үөрэнээччитэ Харысхан Семенов криоголит диэн сэдэх минерал туһунан кэпсээтэ. Ил Дархан Айсен Николаев саҥа оскуола тутуутун туһунан маннык эттэ. Мира Афанасьева Оттон Кэппэндээйи нэһилиэгин оскуолатын оҕолоро араас олимпиадаларга, күрэхтэһиилэргэ ситиһиилээхтик кытталлар. Оттон бу үөрэнэр оскуолалара бile олус хаарбах турукта. Саҥа оскуола тутуллуо дуо? Кэмпэндээйи оскуолатыгар бүгүн сылдьан дьиэ туругун көрдүбүт. Чахчы олох мөлтөөбүт. 62 сыллааҕы тутуу дьиэ билигин бу Сунтаар улууһугар уочаракка бастакыннан турар. Онон улуус бэйэтин үбүнэн хаччытынан барыгын барытын оҥорон билигин экспертизаны аһардыбыт. Ол иһин мин санаабар биһиги сүүрбэ бэһис сылтан саҕалаан бу объегы хаалыахпытын наада. Бу кыдьыктыы оҕолор бу оскуолаҕа даҕаны, детсадка даҕаны үчүгэй условияҕа үөрэниэхтэрин наада, үчүгэй условияҕа сылдьыахтарын наада. Ону хайаан да ситиһиэхпит. Дойду бэрэсидьиэнэ Владимир Путин көҕүлээһинин култуура национальнай бырайыагынан Кэппэндээйи нэһилиэгэр култуура дьиэтэ үлэҕэ киирдэ. Култуура киинин үөрүүлээх аһыллыытыгар Ил Дархан Айсен Николаев күндү ыалдьыт буолла. 988 квадратнай метр иэннээх тупсаҕай аныгы тутуулаах дьиэҕэ 150 миэстэлээх көрөөччү саалата, куруһуоктары ыытар анал хостор артыыстарга анаммыт толору хааччыллыылаах гримерка, үҥкүүлүүр саала уонна сүрүн тутууга сыста турар сиэдэрэй үрдүк ураһа баар. Тутууну Вимстрой Виктория плюс ХЭУ туттулар олохтоохтор үөрүүлэрэ үгүс. Биһиги республикабытыгар быйыл аҕыс социальнай улахан объект тутулан киириэхтээх. Оскуолалар, детсадтар, балыыһалар, культура дьиэлэрэ, спортивнай комплекстар. Ол иһин бу оҕото биир-икки объект буолбатах, кыдьыкты биһиги республикабытыгар билигин бу национальнай проектары үчүгэйдик үллээммит, онно биһиэхэ улахан өйөбүлү биһи президеммит Владимир Владимирович Путин биэрэн бу кыдьыкты бэрт улахан хаччы республика федерациятын кэлэн элбэх тутуу бара турар. Уонна да бу улахан куораттартан хаҕалаан кыра тыа иһигэр тиийэ барытыгар бу тутуу барарыттан биһиги үөрэбит. Уонна кыдьыкты бу саха эрэ кэлиҥҥи өттүгэр экономикаҕа даҕаны, социальнай эйгэҕэ даҕаны сайдыа диэн олох эрэли үөскэтэр. Салгыы Ил Дархан Айсен Николаев өрөспүүбүлүкэтээҕи «Юные якутяне» ресурснай киин салаата сир устара диэн оҕолору чэбдигирдэр үөрэтэр сыл устата үлэлиир лааҕыр үлэтин билистэ. Онтон Сунтаарга Ил Дархан Айсен Николаев анал байыаннай дьайыыга сылдьар буойун төрөппүттэригэр ыалдьыттаата.